Vun der Ewegkeetstrakt. Eng Schéinheet virun der soubal si sech offenbart huet, Rou dei Schéinheet sech an Ubidung verneigt a si erschalenden Téin lueft. Gëff, dass ech alles opginn, wat ech besëtzen, an nëmme fir dat liewen, wat deint ass. Du gesäis mech, o mäi Gott, und dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Mächtigsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klammern, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, weider vun dengem Numm, deen de jidderee gär huet, duerch deen d'Häerzer vun deenen, déi vu mat dir sinn, sech opzieren, an d'Séile vun all deenen, déi op der Aerd wunnen, sech erhiewen. Hëllef mir, denger ze gedenken an a denge Kreaturen, an dech ze luewen an dengem Vollek. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, O mäi Gott, beim Dausche vum gëttleche Bam an dem Pëschbäre vun dëser Wand, vun denge Wierder am Kinnekräich vun dengem Numm. Hal mech ewech vun allem, wat däi Wëllen hasst, an zéi mech un zur Stuf vun der Hien, déi de Muere vun dengen Zeechen ass a straalt. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, beim Dausche vum gëttleche Bam an dem Pëschbäre vum duusse Wand, vun denge Wierder am Kinnekräich vun dengem Numm. Hal mech ewech vun allem, wat däi Wëllen hasst, an zéi mech un zur Stuf vun der Hinn, déi de Muere vun dengen Zeechen ass a straalt. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält.